Ōrongo to invigorate your senses. Katia ngā karu, close your eyes. Ka rongo i a mauri āio. Ka rangona a mauri tau. He mauri ō Begin by focusing on the rhythm of your breath. Ha ki roto. Ha ki waho. Ha ki roto. Ha ki waho. Follow the rhythm as we prepare to breathe in through the nose for four counts, hold for two before releasing through the mouth to the count of six. Kia rite. In through the nose, tahi, rua, toru, whā, hold. Tahi, rua. Out through the mouth, rua, toru, whā, rima, ono. Release, release, release. Kia rite anō. Inhale, tahi, rua, toru, whā, and hold. Tahi, rua, hā ki waho, rua, toru, whā, rima, ono. Tukua, release, release. Let's take one more deep breath. Kia rite. Hā ki roto, tahi, rua, toru, whā, puritia, tahi, rua, hā ki waho, rua, toru, whā, rima, ono. Tukua, tukua, tukua. Kia mauri tau te noho. Now to activate your senses. Ka aro ki ō tairongo. Begin by tuning into all that you can hear. Āta whakarongo. Hā ki roto. Hā ki waho. Shift your focus to what you can see. Colours and shades. Hā ki roto. Hā ki waho. Move your attention to what you can feel. Ā roto, internal. Ā waho and external. Hā ki roto. Hā ki waho. Recognize your sense of smell. Hā ki roto. Hā ki waho. Explore your sense of taste. Hā ki roto. Hā ki waho. Feel these sensations flowing in alignment. Savor this moment of stillness. Hā ki roto, hā ki waho. Take a moment to acknowledge the balance in this space. Hā ki roto, hā ki waho. With your inward breath, draw in the energy that surrounds you. On your outward breath, relax and release. Tau ana te ngākau. Hā ki roto, hā ki waho. Let's prepare for one last deep breath. Kia rite. Hā ki roto, tahi, rua, toru, whā. Puritia, tahi, rua. Hā ki waho, rua, toru, whā, rima, ono. Ka rongo i a Mauri Āio. Ka rangona a Mauri Tau. He mauri ō rongo. Tihei Mauri ora.